Maglungis-lungis ta og saging kay amo ni igang-gang. Hala ani business na ko pagtinda. Ang ganda ng saging ko. Kasing ganda ko. Masarap to, matamis. Yan. Matamis. Kasi lang may sara na ipit. Lata sa kuan. Tapos yan, magbalat ko og saging. Para ginanggang. Kaya ginanggang ako. Natag saging. Matamis to guys. Huwag na siya iganggang. Tapos mamaya, ang mais. Ihaw mo rin ang mais. Ice cream yummy, ice cream good. Ice cream yummy, ice cream good. Ice cream yummy, ice cream good. Masarap ang saging good. Masarap iihaw good. Ang saging good. Magbalat-balat man ni og saging good. Tapos mag-ihaw-ihaw og saging good. Yummy. Yummy, masarap ang saging. Ice cream yummy. Ice cream good. Double yummy. Ayan. Thank you. Support sa video, sa saging.